Pamiarsa, penincapan anggaran pendidikan katujuang majeng guru, dosen, miwah tenaga kependidikan nincap dados penyatakan triliun rupiah, polih apresiasi saking baga akademisi. Paiketan dane nureksain, guru madue hak antuk molihang penincapan tunjangan, mawinan guru prasida medalang lulusan luwih becik. Guru inggih punika swagina sane nenten sida kagentosin olih sapasira, rumasuk kawentenan kecerdasan buatan utawi artificial intelligence. Guru taler prasida medalang lulusan sane luwih becik. Antuk punika, penincapan tunjangan guru dahat kaaptiang, mangdane guru uleng ring sajeroning nglimbakang panguruhan, ngicen peplajahan. Indike inucap kawedarang akademisi, sapisanan Rektor UPNI Profesor Made Suwarta, dane nugesang, panyarengan guru dahat kabuatang ring sajeroning ngwetuang krama sane wikan. Dalam rangka meningkatkan kualitas anak bangsa, perhatikan gurunya, perhatikan sarananya. Ya, guru sarana harus menjadi satu kesatuan. Karena apa? Karena hal tidak bisa dipisahkan. Guru tidak lagi mengambil pekerjaan-pekerjaan tambahan yang membuat tugas pokoknya itu terbengkalai. Kalau terpenuhi kesejahteraannya, saya rasa semua masalah dalam pendidikan akan selesai. Kasukertan majeng guru dahat kabuatang antuk medalang SDM berkualitas. Yening guru sampun sukerta, majanten guru pacang uleng ngicenin peplajahan. Andika, Bali TV.